ဒီကနေ့ကြည်ရတဲ့ခဘာဝနာ၄ပါးကမေတ္တာဘာဝနာကိုနည်းနည်းအခြေချစ်ထွင်ပြီးတော့ရှင်းလင်းတင်ပြပါမယ်ပထမဆုံးမေတ္တာဆိုတာဘာလဲတရားသဘောအားဖြင့်တရားကိုယ်သဘောအားဖြင့်ဘာကိုယူရတယ်လဲသူကဘာကိုအာယုံပြုနေတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလေးလည်းပဲနည်းနည်းပြောပြပါမယ်Today the Venerable Sayadaw would like to elaborate on Metta, Bhavana, meditation or contemplation on loving kindness, which is one out of the 4 guardian meditations, Jatu Araka Bhavana. And he will dwell on questions such as, number 1, what is the nature of loving kindness, Metta? Secondly, what is its aim? And thirdly, what do we use as the object of the loving kindness meditation? မေတ္တာဆိုတာကတော့ပြောရဆိုစီအတိုင်းဆိုရင်ချစ်ခင်တဲ့သဘောပါပဲချစ်ခင်တဲ့ဆိုတာဆွတဲ့သဘောစိတ်ကတဲ့သဘောပါပဲအဲဒါကိုချစ်ခင်ဆွစိတ်ကတဲ့စိတ်ဟာဆွပြေပြေလေးဖြစ်နေတာပေါ့လေချုပ်ကကကြီးမဖြစ်တဲ့သဘောပါပဲအဲဒါကိုမေတ္တာလို့ခေါ်ပါတယ်သူကပိယမနာပဖြစ်တဲ့တတ္တဝပညာကိုအာယုံပြုပါတယ်ချစ်ခင်တိုက်တဲ့ဂုဏ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဉာဏ်တို့တိုက်တဲ့ပုံရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သုံးဖို့ချစ်ခင်ဉာဏ်တို့ရဲ့အကွက်ကိုပေါ့လေအာယုံပြုပြီးတော့ဖြစ်တတ်ပါတယ်The term metta simply translates as friendly, moist, sticky. It has this nature, or nature of friendly, moist, and sticky nature. And when it is present, the mind is moist, and it is not dry. And this then is called metta, loving kindness. And the loving kindness takes as objects in the Pali language piya manapa pugala, namely persons or beings that dear person or a person of pleasant, amiable character. Or otherwise, one could take a certain aspect of a person as an object. တရားကိုယ်သဘောအဖြစ်တော့အဒေါသจิตစိကဆိုတာအဒေါသစေတသိက်ခေါ်ပါတယ်ဒေါသရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်အဒေါသစေတသိက်ပေါ့လေဒေါသကတော့အဖြစ်သမားဖြစ်စည်းတတ်တယ်သူဘာရဲ့အကျိုးစီးပွားတွေပြည့်ပြောင်းသူကပြုလုပ်တတ်တယ်အဒေါသကတော့အဲ့ဒီရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်သူဘာအကျိုးစီးပွားပြုလုပ်ပေးတတ်ပါတယ်အဖြစ်သမားနဲ့အပြုသမားပေါ့လေတော့ဒေါသကအဖြစ်သဘောဆောင်တယ်အဒေါသမေတ္တာကတော့အပြုသဘောဆောင်တယ်အဲ့ဒါလိုအချင်းချင်းသဘောထားချင်းကြွားချပါတယ် In terms of mental states, this metta is tantamount to, or is a form of adosa cetasika. Cetasika means mental factor. Adosa is non-hatred, so a mental factor of non-hatred. And so it is opposed to hatred dosa. The nature of dosa is to destroy, to break up. And adosa is its opposite,
non-hatred is the opposite of hatred, and thus it works for the welfare of the sentient beings. So, with adosa, has a well-intended intention, whereas dosa has is ill-intended. တတဝဒုတယောက်ကိုအာယုံပြုလို့ဒေါသဖြစ်နေတဲ့အခါသို့မဟုတ်တတဝဒုတယောက်ရဲ့မုန်းကွက်ကိုအာယုံပြုပြီးတော့လေမြင်ရလို့ဖြစ်စေကြားရလို့ဖြစ်စေပေါ့လေအာယုံပြုပြီးတော့ဒေါသဖြစ်နေတဲ့အခါအဲ့ဒီအဖြစ်ဒေါသနဲ့ရှင်တွဲတဲ့စိတ်ဓာတ်ပေါ့လေစိတ်အစဉ်ပေါ့လေအဲ့ဒီစိတ်အစဉ်ဟာဆူဆူဖတ်ဖတ်မရှိဘူးချုပ်ကက်ကက်ကြီးဖြစ်ပြီးတော့အာယုံပြုတယ်သူကတော့ဟိုချုပ်သွေးတဲ့ຢာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အရေပြားပေါ်ကစီချီတက်6ခန်းသွားတော့အသားရည်တွေဟာတင်းပြီးတော့အကွဲလာတာပေါ့လေဖြစ်စီတတ်တယ်သူကတော့ဒေါသလည်းဒီလိုပါပဲသူကတော့စိတ်မှာ6တောက်တောက်ကြီးဖြစ်ပြီးဆိုရင်တော့သူ့ကိုလည်းပဲဖြစ်စီတာပဲသူများလည်းပဲဖြစ်စီပြစ်တာပဲသူကတော့အကွဲသွားအောင်ဖြစ်စီတာပဲတော့တော်ကြောက်เสียကောင်းတဲ့တရားပါပဲတော့မေတ္တာကတော့ဒီလိုမဟုတ်ပါဘူးတတ္တဝါတူတယောက်ပေါ်မှာပဲဖြစ်အများပေါ်မှာပဲဖြစ်မေတ္တာစိတ်ကလေးဝင်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဆူဆူဖတ်ဖတ်ဆူဆူပြည့်ပြည့်နဲ့ပေါ့လေအစဉ်ပြေချောမောနေတာပဲ When the mind or when encountering a disagreeable person, or when seeing a disagreeable aspect in a person, then together with this arises in consciousness, or then together with this consciousness becomes dry. And a dry material like skin, dry skin breaks up, and so the skin doesn't work properly. This, in the same way, when loving kindness is not present, then it will, and instead hatred is there, then it will destroy the mind. It will burn up its own support, and it will also destroy others. And this is, of course, frightening. And loving kindness is not like this. It tends to be moist and sticky, and when it is present, then relating to others is agreeable, or is pleasant. ဆောင်းခါဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုအနောက်နိုင်ငံမှာအသားရည်တွေကိုသူက6ခန့်အောင်ပြုလုပ်တတ်တယ်။ဒါဒီဥတို့ကတော့သူကတော့ dry ဖြစ်တာပေါ့နော်။အဲဒီကကြလို့ရှိရင်သူဘာလဲကွာအရေးလေးတုပ်ပေးရတယ်။အရေးလေးတုပ်ပေးတဲ့ခါကျတော့ဆူဆူပြည့်ပြည့်လေးဖြစ်ပြီးတော့နေလို့ထိုင်လို့ကောင်းသွားတယ်။ နှခမ်းနေပါလိကွဲလို့ရှိရင်လည်းပဲစီလေးပါလိနဲ့တုပ်ပြီးလိုက်လို့ရှိရင်ပြည့်ပြည့်ပြောင်းပြောင်းဆူဆူဖတ်ဖတ်လေးဖြစ်သွားတယ်။နေလို့ထိုင်လို့ကောင်းသွားတယ်တော့။ဒေါသဖြစ်နေတဲ့အခါမှာစိတ်ကတင်းပြီးတော့အကွဲပြီးတော့ပုတ်ထွက်တဲ့အခါမှာနာတယ်သူကနေလို့ထိုင်လို့မကောင်းဘူးသူကတော့ဒီလိုမေတ္တာလေးတွင်းလိုက်လို့ရှိရင်ဆူဆူပြည့်ပြည့်ပြီးတော့နေလို့ထိုင်လို့ကောင်းပါတယ်။အဲ့ဒီလိုနီးနေပါလိရှင်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် ဒေါသနဲ့အဒေါသဒေါသနဲ့မေတ္တာဟာသဘောထားချင်းအမှန်တန်ကိုကြွားချပါတယ်
the climate during the winter in the West causes the skin to dry out. And when this happens, one has to apply some lotion, skin lotion, and then the skin will becomes moist again, and one will feel good. In the same sense, during a cold spell, the lips will crack, and one will not feel very well. And when hatred arises or is present, then it tends to break up the mind, and one does not feel very well. On the other hand, when loving kindness, metta, is present in the mind, then one will feel happy and good. When comparing loving kindness, metta, with hatred, dosa, then one will recognize that their nature is very different from one another. Luda sora tuure tiri nilo me phit pa bu. Apong phor ne ne ya da ba. Mi tha su chin ne ya da le chi de. Swin myu su chinချင်းပူတော်ပြီးတော့နေရတာလည်းရှိတယ်မိတ်ဆွေချင်းနေရတာမျိုးလည်းရှိတယ်တိန်နဲ့တိန်တရွာနဲ့တရွာပေါ့လေတစ်မြို့နဲ့တစ်မြို့တစ်နယ်နဲ့တစ်နယ်တစ်နိုင်ငံနဲ့တစ်နိုင်ငံပေါ့လေအဲလိုလူသားချင်းချင်းပေါင်းတင်နေထိုင်ရတာရှိပါတယ်အဲလိုပေါင်းတင်နေတိုင်းတဲ့အခါမှာတကယ်မိတ်ဆွေစီအနေနဲ့မြတ်မြတ်တာပေါင်းတင်ရေးမှာကြားကဒီမေတ္တာအဆုတကသိအရေးကြီးတယ်၆ကတ်တဲ့အရာဝတ္ထုရင်ကတ်လို့မရပါဘူးတစ်ဖက်ကသာကိုယ်ရှိပြီးတော့အခြားတစ်ဖက်ကမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒါလည်းတူနဲ့တူပေါင်းတင်လို့သိပြီးတော့မလွယ်ပါဘူးနှစ်ဖက်လုံးမှာကိုယ်တုတ်ထားပြီဆိုလို့ရှိရင်တူနဲ့တူပေါင်းလို့တင်းလို့ပူလို့ကတ်လို့ဆက်ဆံလို့နိကပ်ပါတယ်အရှင်ပြေပါတယ်တော့ဟာပါဒါလိုပါပဲလူချင်းချင်းမေတ္တာစီကြားခံပြီးတော့ပေါင်းရသင်ရပါတယ်တော့ Sentient beings do not live by themselves. They live in a social context. So, sentient beings or human beings have to socialize. They live in the context of a family, in the context of friends or relatives, associates, in the context of a village, a district, or even in a country. And when relating to one another, then loving kindness is necessary. A dry material, or two pieces of dry material cannot stick to one another. When glue is applied only to one side of the material, then it will not stick well. Only when the glue is applied to both sides will these two pieces stick together well. The same applies for loving kindness. In all of our social relations, we have to add this loving kindness, metta. Definitely, a change body. Yam Bubira Majimana Pibiro Quajama, so ye. The go amida seen it to Puponia. Qualushi in the Peluna. Superglune Catare Yautu Naku. A Jaunaku Yawali Qualama Solushi. The pep Yasida.
အဲ့ဒီသဘောမျိုးပါပဲတူနဲ့တူမေတ္တာအစီနဲ့ကတ်ထားလို့ကျိုးကျေးဇူးရှိမှမသိပဲနဲ့ပေါ့လေအတင်းခွာကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့နှစ်ဖက်နာတာပဲတော့ဒေါသကသူကဖြစ်စီပလိုက်တာကိုဒေါသရှိနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းပဲဖြစ်စီတာပဲဒေါသကြောင့်သူတစ်ပါးကိုလည်းပဲအကြီးအကျယ်အနှောက်အယှက်ပေးပြီးတော့ဖြစ်စီဖြစ်တာပဲတော့ဒေါသအဖြစ်သမားဝင်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်မေတ္တာအစီတူနဲ့တူပေါ့လေကိုယ်အားကြကင်းကြအရံပြုကြလို့ရှိရင်တော့နှစ်ဖက်လုံးနာတာပဲဆိုတော့အဲ့ဒီဥပမာလေးနဲ့ရှင်းကြည့်လို့ရှိရင်လည်းပဲဒေါသနဲ့မေတ္တာဟာအများကြီးသဘောထားချင်းကွာခြားပါတယ်If one party and another party, one person, another person quarrel, then easily this leads to dissatisfaction. And certainly very soon the two persons involved will separate, and the result is suffering. In the same way, when two pieces of material have been glued together with super glue, and one tries to then separate these two pieces, then there will be a lot of suffering. This, the two pieces cannot be easily separated. So, not knowing the value of loving kindness, metta, people fight with each other, and they get dissatisfied with each other, and they separate. Now, the nature of hatred dosa is to destroy. It causes a big disturbance to other beings, and it leads, as we have said, to dissatisfaction and in the end to separation. So the nature of hatred dosa is very, very much different from loving kindness, metta. အဲ့ဒီမေတ္တာကိုကြံ့ကံများမှာပေါ့လေသူရဲ့သဘာဝလက္ခဏာသူရဲ့လှုပ်ဆောင်ရဲ့ရစသူရဲ့အချင်းရာသူရဲ့အနိကဆုံးအကြောင်းလေးတွေဖော်ပြထားတာနားလည်တိုက်ပါတယ်သူရဲ့သဘာဝကိုဖော်ပြထားတာတော့ဟိတကာရဘောဓိလက္ခဏာမေတ္တာတဲ့မေတ္တာဆိုတာဟာတဲ့သူတစ်ပါးရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုလိုလားသောအချင်းရာအဖြစ်ဖြစ်တတ်တယ်ဆိုလိုတာကတော့သူတစ်ပါးအကျိုးစီးပွားလိုလားတတ်တယ်ဒါပါပဲသူတစ်ပါးကောင်းကျိုးချမ်းသာဖြစ်စေခြင်းနဲ့သူတစ်ပါးချမ်းသာစေခြင်းနဲ့ကျမ်းမာစေခြင်းနဲ့အစစရအစဉ်ပြေစေခြင်းနဲ့အောင်မြင်ပေါ့လေအစစရဖြစ်စေခြင်းနဲ့အဲ့ဒါလိုစိတ်ထားလေးပေါ့လေအဲ့ဒါလိုစိတ်ထားလေးဖြစ်နေတဲ့အခါမှာကျေနပ်နေတော့ဒေါသဆိုတာမရှိပါဘူးဒေါသရဲ့ဆန့်ကျင်ပဲအဒေါသတွေပါပဲဒီမှာအဲ့ဒါဟာမေတ္တာရဲ့သဘာဝလက္ခဏာပဲဒီမှာအကျိုးစီးပွားလိုလားတတ်ပြီအကျိုးစီးပွားလိုလားတတ်တဲ့သဘောရှိတယ် This loving kindness in the texts is defined by way of its characteristic lakkhana, its function rasa, its manifestation Bhajapatana, and its proximate cause Padatana. And this fourfold definition is worthy to be understood. Now, the characteristic of loving kindness metta is given as hitakara bhavatati lakkhana, which means it has the characteristic of wishing for the welfare and happiness of others. This means that one wishes others to be
well, so free from diseases. One wishes others to be happy and successful in every possible way. And this then leads to, or when this kind of characteristic is present, then one will feel satisfied in one's mind, in one's own mind. And this kind of satisfaction is the very opposite of hatred, dosa. So, in essence, the characteristic of metta is to wish for the welfare and benefit of others. အဲ့ဒီစိတ်ထဲမှာဖြစ်တဲ့မေတ္တာမျိုးကိုတော့ချိုးတာတဲ့စကားပြောဆိုပြီးတော့အကောင့်ထဲဖော်ရပါတယ်တကယ်အကျိုးစီးပွားလိုလားကြောင်းပေါ့လေပြည်ပြင်းလာအောင်ပေါ့လေအကောင့်ထဲဖော်ရပါတယ်ကိုယ်မူရာနဲ့အကူအညီပေးပြီးတော့လည်းပဲစိတ်ထဲမှာဖြစ်တဲ့မေတ္တာအကောင့်ထဲဖော်ရပါတယ်ဒါမှစိတ်ထဲမှာဖြစ်တဲ့မေတ္တာဟာအာကောင်းပါကောင်းပေါ့လေတောင်းတောင်းတင်းတင်းဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုတော့ဟိတုပသာရရသလို့ဆိုပါတယ်သူတစ်ပါးရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုစိတ်ထဲတင်ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးတဲ့အာကောင်းသွားအောင်လို့အနိကတင့်တော်တဲ့နီးနဲ့ပေါ့လေတန်ရှင်းတဲ့နီးနဲ့နှုတ်နဲ့ကူညီတာကိုယ်နဲ့ကူညီတာတဲ့အဲ့ဒီလိုအကောင်းတွေပေါ်တယ်တဲ့မှာအဲ့ဒါကတော့မေတ္တာရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ရသလို့ခေါ်ပါတယ် The loving kindness that takes place or that is present in the mind has then to manifest by way of sweet words and by way of bodily actions that are governed by loving kindness. Only then will the loving kindness be really strong. And the function of loving kindness, metta, is given as hetu upasaha rasa. And this means that the loving kindness, the mental action that is governed by loving kindness itself is not strong, and it has to be supplemented, it has to be complemented by bodily actions of loving kindness and verbal actions of loving kindness. မနောကမေတ္တာပေါ်မှာဝစီကမေတ္တာနဲ့ကာကမေတ္တာထပ်ဆင့်လိုက်လို့ရှိရင်မေတ္တာတဘာဝပေါ်လာတော့သူတော်ဘာပေါ်မှာတကယ်အကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့စိတ်တွေဖြစ်ပြီးတော့အားရှိလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ငကိုကအညှိုးရှိတာတော့မှအညှိုးတွေပြေသွားတယ်ရညှိုးဆိုတာဒေါသပဲအားကောင်းတဲ့ဒေါသပေါ့လေတော့အဲ့ဒါကိုရညှိုးပြေစီတတ်တဲ့တရားပဲဆိုတာပေါ့လေဒီလိုအချင်းအရာမျိုးလည်းပေါ်လာတတ်ပါတယ်အဲ့ဒါအာဂတဝိနည်းပိစုပဋ္ဌာနာခေါ်ပါတယ်တချို့ကအခဲမကြည့်ဘူးအညှိုးမပြေဘူးအဲ့ဒီအညှိုးရှိနေလို့ရှိရင်အညှိုးရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတစ်ချိန်ချိန်မှာပြဿနာတွေဖြစ်တာပဲအချင်းချင်းပါအညှိုးတွေပြေသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အချင်းချင်းပေါင်းတိဆက်ဆံရေးမှာပြဿနာဘာမှတက်เสียမရှိတော့ဘူးဒီမှာငြိမ်းချမ်းမှုရနေတော့တာပဲ This loving kindness in mental action, as we have said, must be complemented by a loving kindness in bodily action and verbal action, and thus its nature arises and becomes obvious, and loving kindness becomes strong. And with that, with loving kindness becoming strong,
it will drive away any grudge or resentment, akata, that may have existed in the beginning. And those who tend to have a grudge or resentment towards another person or a certain situation end up with having problems. When there is no grudge or resentment, then usually one will be free from problems and live peacefully. အဲ့ဒီအဖြစ်သမားဖြစ်တဲ့ဒေါသကတဖြည်းဖြည်းရင့်ကျက်ပြီးတော့အညှို့ဖြစ်ရောက်သွားတဲ့ဒေါသဘုရုဇန္တာမှာဖြစ်တာမဟုတ်ပါဘူးဒေါသမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍာမှာသူတစ်ပါးပေါ်မှာမေတ္တာမထားတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာသူတစ်ပါးရဲ့အကျိုးစီးပွားမလိုလားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဏ္ဍာမှာသာဖြစ်နေတာပါအဲ့ဒါဟာအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ရန်သူအစစ်ပဲအကုသလဝေရခေါ်ပါတယ်တော့ဒီနည်းအားဖြင့်ကိလေသာဝေရလို့ခေါ်ပါတယ်တော့အကုသိုလ်ရန်တဲ့အတွင်းအနည်းဖြစ်စီတတ်တာပါပဲသူကတော့အဲ့ဒီအတွင်းရန်ဖြစ်စီတတ်ပါတယ်ဒီမေတ္တာတရား အဖြစ်သမားဒေါသဟုတ်တယ်ဆောဆောဒေါသအဖြစ်သမားလေအဖြစ်သမားဒေါသကိုသူကငြိမ့်သွားသူကဖြစ်စီဖြစ်တတ်တယ်ငြိမ့်အောင်ပြုလုပ်တတ်တယ်လေမှန်ပါဟုတ်ဒီမေတ္တာအော်ဒီမေတ္တာကိုဘာဂရဝိနည်းပစ္စည်းပါဒလား Okay yeah the loving kindness အတွင်းကရန်သူကိုဟုတ်လားoh the loving kindness metta tends to pacify the destroyer in the form of hatred, dosa, and this hatred, this destroyer, comes in the form of akusala vera or kilesa vera, namely the enemy of unwholesomeness, akusala, or the enemy in the form of mental defilements. Now, this enemy is said to be a near and close enemy. CG တက်ကိုသူကတော့ဖြစ်စီးပြလိုက်တော့အသားရည်6ပြီးတော့တင်းပြီးတော့အကွဲနေရထရတာဆင်းရတာပဲတော့အဲ့ဒီခါကျလို့ရှိရင်ဒေါသကဖြစ်စီးတော့ဖြစ်စီးကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာအာယိဒုက္ခတွေရောက်ပါတယ်အဲဒီဆင်းရပါတယ်သူကတော့ဟာတယ်ဆင်းရအောင်ပြုလုပ်တတ်တဲ့တရားစိုးတွေပါတယ် A dry climate will cause the skin to lose its moisture, to lose its oily texture, and thus it destroys the skin and brings about suffering. In the same way, hatred, dosa, will destroy a person, and it will cause or it will bring suffering. ကိုယ်ကသဘာဝတိုင်းထွက်နေတဲ့စီကြည်ဓာတ်ဟာအသားရည်ပေါ်မှာအမြဲတမ်းစိတ်ယိုးနေလို့ရှိရင်အသားရည်ဟာစူစူပြေဖြစ်နေတာပဲ6ခန်းတဲ့ရာသီဥတုမှာဆိုရင်အဲ့ဒီရာသီဥတုက6အောင်ပြုလုပ်ပေးလိုက်တဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီစီကြည်ဓာတ်6သွားတယ်6ဆိုအနေဆိုင်ခဲသွားတယ်အဆိုဓာတ်ဒေါသနဲရင်နဲသလောက်ကုန်ခိုင်းရင်ကုန်ခါသလောက်အဲ့ဒီဒေါသမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာနေရထင်ရတာအာကြီးဆင်းရပါတယ်တော့ The
Now the moisture or the oily, what do you call it? The oily part of the skin, or what causes the skin to be oily? No? Don't back horror. Do I need? Very double. So then oiliness. I don't know how to put that in fullness. Oh, the oily part of the oiliness of the skin is always, or makes the skin to be moist all the time. However, under dry circumstances, the skin becomes dry. And now, as for dosa, when hatred is present to a small extent, then there will be little suffering. When hatred is present to great extent, then there will be a lot of suffering. For the arising of genuine loving kindness, the approximate cause or nearest cause is very important. Namely, to be able to spot or to see the love spots in another person or in a group of people, in the form of lovable bodily behavior, or some very pleasant verbal behavior, or some agreeable mental attitude or behavior. And it could also be the helping nature of another person, his or her habit of giving things, sharing things, his or her virtue, or his or her being well behaved.
these are various, these could be all love spots. Now, if one knows how to spot and detect these love spots, then loving kindness, metta, will automatically arise. And it is important that one is able not to, or to ignore the hate spots in another person or in a group of persons, and to give the focus to, or the emphasis to the lovable aspects of another person. So what this requires is wise attention. When wise attention, yoniso manasikara, is present, then one will see in a straightforward manner, and when this wise attention is not present, then one will see in a lopsided way, and then loving kindness will, or one will see in a distorted manner. So, therefore, it is important that we are able to, and that we can detect the love spots in another person, so that, and thereby loving kindness will arise. တူတယောက်ပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်အများပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ချစ်ကွက်နဲ့မျက်နှာစီအကွက်ကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ဒေါသအချောက်တက်ကိုပေါ့လေမေတ္တာဆိုတာတွင်ပြီးတော့တက်တောင့်တက်တာဖြစ်ရအောင်လို့နေရမယ်အစားမုန်းကွက်နဲ့ယုံစရာအကွက်တွေကိုကြည့်ကြည့်ပြီးတော့အဖြစ်သဘောဆောင်တဲ့အကောက်မြင်သဘောရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒေါသဝင်လာတော့တာပဲအဲ့ဒေါသဝင်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ငကိုကရှိနေတဲ့မေတ္တာအဆူတက်ကလေးတွေ6အောင်ပြုလုပ်လိုက်တော့တာပဲသူကတော့စိတ်ဟာဆူဆူပြီးပြီးမရှိတော့ချုပ်ကက်ကက်ကြီးဖြစ်သွားတာစိတ်ဟာတင်းမာလာတာပဲစိတ်တင်းမာလာနေထိုင်ခဲ့လာတာစိတ်တင်းမာသလောက်ယုတ်ကလည်းပဲမျက်နှာကအစအကုန်လုံးတင်းပြီးတော့အနေရထိုင်ရခဲ့လာတာပဲဒီမှာဒါဒေါသကဖြစ်စီပုံလေးတွေပေါ့လေဒေါသကမေတ္တာအဆူတက်ကိုသူကဖြစ်စီပြလိုက်တဲ့သဘောဖြစ်စီတဲ့သဘောတော့မဟုတ်ပါဘူးလေမှာသူကအစားထိုးဝင်လာတာပါပဲဒီမှာ If one is not able to see or detect the love spots in another person or a group of persons, then the loving kind of then the love spots will be substituted by hate spots. So one will see the bad qualities in another person. And in this situation, hatred will arise in the mind. And the mind becomes dry, it becomes stiff and tense and difficult. And as a result, the body and the bodily behavior also will become tense and difficult. And tense and difficult. And in this way, hatred also destroys the loving kindness. ပိယမနာပချစ်ကွက်ကိုကြည့်လို့မြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်မေတ္တာစိတ်ဖြစ်တတ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီချစ်ကွက်ကတဏှာပေမှချစ်ကွက်မျိုးကြည့်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့မေတ္တာအတုတွေလည်းဝင်တတ်ပါတယ်မေတ္တာလားလှည့်စားတောကဆိုတာပေါ့လေမေတ္တာရောင်ဆောင်ပြီးတော့တဏှာပေမှကပေါ့လေဟန်ဆောင်တတ်ပါတယ်မေတ္တာတုဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲ့ဒီမေတ္တာတုလည်းပဲသတိထားဖို့အသိအရေးကြီးပါတယ်အခုကာလအများအားဖြင့်တော့မေတ္တာတုနဲ့မေတ္တာစိတ်သိပြီးတော့မကွဲကြပါဘူး
When one is able to detect the lovable spots in a dear person or a person of a pleasant and malleable character, then a genuine loving kindness, metta, will arise easily. However, craving tanha or pema, namely love for near or dear ones, may easily arise and pose as a form of loving kindness, as metta. So the craving in tanha and pema will deceive, and so we have to be careful. And at our present time, many people do not or cannot distinguish between genuine loving kindness and a faked type of loving kindness. Tanha pema achimyo leve piya puku boma chikiya puku boma sikaka su biro leve ayon pita pare do. Iro adi achimyo ko leve Metta lo di lo be kholi ja pare do ma. Metta asika ro tanshin yare. Purusin ne yana ga luwe lo shi ariya puku di ma phit de metta myo da kudo sik asit be. Yana ma phit de metta do kriya sik po le. Kudo kriya 2 မျိုးတည်းကတပါးပါးနဲ့ချစ်တဲ့အချိန်မျိုးသာမေတ္တာစိတ်ဖြစ်ပါတယ်တော့တဏှာပေမလောဘပေါ့လေအဲ့ဒီအချိန်မျိုးကတော့အကုသိုလ်ချစ်ခေါ်ပါတယ်တော့ Love that is governed by tanha and pema, craving and love for near dear ones, has indeed a moist and sticky nature. There will be moisture and adherence to the object. And ordinarily people call this call this metta. However, metta is by nature pure. Apart from the holy ones, the arahantas, the loving kindness that ordinary beings experience classifies as kusala, namely as a wholesome mental state. The loving kindness, metta, that arises in the holy ones, arahants, is said to be kriya, which means inoperative. And the love that is governed by tanha and pema is a form of akus, is a form of unwholesome love. ဒါကြောင့်တာမယာချင်းချစ်တာမျိုးလင်းနေမယာချစ်တာမျိုးချွေမျိုးချင်းစသည်ချစ်တာမျိုးတော့ဒါတော့တန်ရောစင်မကင်းတဲ့ချစ်ချင်းမျိုးမှာသူကတော့ပါဝင်ပါတယ်အဲ့ဒါတော့မေတ္တာစင်မဟုတ်ပါဘူးတဏှာပေမဒါဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာ Therefore, the love that is experienced among family members, who father and daughter, mother and son, and husband and wife, and among relatives, is not a form of genuine metta, but rather, it qualifies as tanha and pema. အဲ့ဒီလိုအချိန်မျိုးကတော့တူပေါ်မှာတူအလိုကျနေလို့ရှိရင်တော့အစဉ်ပြေတယ်လို့ဆိုပါပါတယ်အလိုမကျဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့တိခန့်စီအရှင်းမရှိတော့ဘူး
ခွင့်လွတ်တာလည်းမရှိတော့ဘူးအနစ်နာခန္ဓာမျိုးလည်းမရှိတော့ဘူးပောက်ကွဲတော့တာပဲလူချင်းလည်းကွဲသွားနိုင်တာပဲဒီမှာခုနအကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့စစ်မှန်တဲ့မေတ္တာမျိုးကတော့တဖြည်းဖြည်းပေါ့လေမေတ္တာအားကောင်းလာရင်သူတစ်ပါးရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုလိုလားတဲ့စိတ်တွေကအမြဲတစေလို့ရှိနေတော့ကိုယ်စော်ကားလည်းပဲတိခံတယ်ခွင့်လည်းလွတ်တယ်အနစ်နာခံစရာရှိလို့ရှိရင်အနစ်နာခံတယ်အဲ့ဒီပေါ်မှာကျင်နာမှုခေါ်တဲ့ကရုဏာမျိုးလည်းပဲပေါ်ပေါက်လာတယ်အဲ့ဒါလိုမေတ္တာမျိုးကတော့သိအားရှိတယ်သူကတော့ပြဿနာပြေးတယ်တဏှာပိမမေတ္တာမျိုးကတော့ပြဿနာရှုပ်ထွေးတယ်သူကတော့ Such love that is governed by Dana and Bema will be okay, or one will fare with it okay, when everything happens according to one's wishes and desires. But if things don't happen, if things don't go according to our wishes and desires, then we will not be happy, and we will run out of patience, and we will not be able to make sacrifices, and sooner or later we may end up in a rage or explode. And genuine loving kindness is not like this. It wishes for the welfare and happiness of others at all times, even if one is insulted by another person, then there will be patience, there will be forgiveness, and a willingness to sacrifice. And at this point also compassion, karuna, comes in, and one's metta will have much, or there will be much strength, and and problems usually do not arise. Not so for tanha bema, which usually leads to a confused state of mind and to problems. တဏှာပေမအချိန်မျိုးကိုကျမ်းဂန်များမှာဂိဟစိတပေမလို့ဆိုထားပါတယ်။အိမ်မှာမှီသောအချစ်လို့ပေါ့လေ။သို့မဟုတ်မိသားစုပေါ်မှာဖြစ်သောအချစ်လို့ဆိုရမှာပေါ့လေ။ The texts refer to Dana and Bema as Gehasita Metta, Gehasita Bema. And this then translates as, a love that is connected with one's house, or that is connected with one's family. ဘုရားရှင်ငယ်ကျွန်းဆန္ဒမထီတီပင်မြတ်စွာဘုရားပေါ်မှာအဲ့ဒီလိုမျိုးဂိယစိတပေမမျိုးနဲ့ပေါ့လေအရှင်သခင်ချစ်ပြီးတော့တန်ရောစဉ်တဏှာပေမမပြတ်တဲ့အတွက်ဂိယစိတပေမမပြတ်တဲ့အတွက်ဘုရားတတ်တော်တရားရှိစဉ်ကာလမှာတရားဓုမရဘူးအဲ့ဒီရတော့မဖြစ်ဘူးသောတာပန်တော့မဖြစ်ဘူးဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်စံပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာကိယစိတပေမတဏှာပေမတွေကင်းပြီးတော့တန်ရုံးစဉ်တွေကင်းပြီးတော့တရားအထုတ်မှတရားဓုရသွားတယ်တော့ The attendant of the Buddha for many years, Ananda, had tremendous love
for the Buddha. And he was not able to cut off this pema or Giyasita pema for the Buddha. And during the Buddha's time, he was not able to gain the Dhamma. He remained a worldling, a Buddhajana. He was not even able to attain the first path, or the path of stream entry. It was only after the demise of the Buddha that he was able to cut off this Giyasita pema and then gain the Dhamma. အဲ့ဒါလေးကိုနည်းနည်းလေးအတူရုပ်ချက်ကြပါလေချက်ပြီးတော့ရှင်းလင်းကြပါသေးတယ်အဲ့ဒီလိုမျိုးခုနတဏှာပိဏချစ်တဲ့အချိန်မျိုးပေါ့လေတာချစ်သမီးချစ်မယားချစ်လင်ချစ်ပေါ့လေဆွေမျိုးချစ်စသည်မျိုးနဲ့ပေါ့လေဒီချစ်ခင်အပ်သူအပေါ်မှာတခါတလေတော့မှမေတ္တာရဲ့မေတ္တာစိတ်မဖြစ်နိုင်တော့ဘူးလို့ဒီလိုတော့တတိချာမတွေ့ရပါဘူးတခါတည်းမှာမေတ္တာအစစ်လည်းပဲဖြစ်နိုင်သေးတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလိုပဲတွေ့ဖို့ပါပဲ Now, with regard to Tanha Pema, the Venerable Sayadaw would like to elaborate and explain a little further. A question may arise. Does genuine metta, loving kindness, not arise among husband and wife, among the parents and the children, and among relatives? And the answer is, it does arise, but sometimes, but only sometimes, not at all times. အပြုသဘောဆောင်တဲ့အဖြောင့်မြင်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်မိဘကပဲဖြစ်ဖြစ်သာသမီကပဲဖြစ်ဖြစ်ဇနီးမောင်နှံချင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေဒီမှာတခါတည်းတော့မဟုတ်ဘူးအကျိတ်ပုံများစွာလည်းပဲဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲဒီလိုအကျိတ်ပုံများစွာဖြစ်တဲ့မိသားစုတွေဟာဆိုလို့ရှိရင်အမှန်တန်စီယုံမှုကောင်းပါတယ်ဇနီးမောင်နှံချင်းဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲဒီလိုမေတ္တာမှုအခါပေါင်းများစွာဖြစ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်ပြဿနာဖြစ်သည့်တောင်တော့ပြဿနာတွေပြေပြီးတော့သက်ဆုံးတိုင်ပေါ့လေဒီမှာအိုမင်းတည်တဲ့အထိပေါင်းတည်ဆက်ဆံသွားတာဒီအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့ဒါဟာကြားမှာပေါ့လေမေတ္တာစီဖြစ်လို့ဆိုတာပေါ့လေဒီလိုပဲတွေ့ရပါပါပဲ Now, for parents and children, and who are well intended, in them this genuine loving kindness, metta, may arise many times. And in families in which genuine loving kindness arises frequently, there tends to be a lot of harmony and unity, and even though problems may arise at times, the family members can forgive each other, solve the situation, and live together happily for a long time. And this is because of the presence of, or the presence of genuine loving kindness frequently. ဒါကြောင့်ဥဒုရိမေမှာပေါ့လေမေတ္တာစိတ်အကျိုးကိုဖော်ပြရမှာတာကိုနှုတ်တိုက်နေတဲ့နမရဲ့စွန့်ရည်တတိထုတ်ပြထားပါတယ်နှုတ်တိုက်နေတဲ့နမကိုပေါ့လေမုတ်ဆိုးကလှမ်းနေထိုးလိုက်တဲ့အခါမှာလှမ်းဟာနမအသားထဲမှာစူးဝင်မသွားပဲနဲ့ထိုင်းရွယ်လို့ပေါ့လေခွေလိုက်ပြီးတော့ပြော့ကျသွားတယ်လို့ဒီလိုဘုန်းကြီးတို့တွေ့ရပါတယ်ဒီအိသရကလေးအဲ့ဒါဟာသူ့သားနွားလေးပေါ်မှာပေါ့လေကောင်းစားချမ်းသာစေခြင်းနဲ့မေတ္တာတွေထားနေလို့ပေါ့
မိမိချပြီးတဲ့နှုတ်ချိုလေးသားလေးဆိုပြီးတော့ကျမ်းမာပါစေချမ်းသာပါစေဆိုတာပါလေအဲ့ဒီစိတ်ထားလေးနဲ့နှုတ်ချိုတိုက်ကျွေးနေတာလူသားမတွေဆိုလို့ရှိရင်မိမိရဲ့သားကနှုတ်ချိုတိုက်နေတယ်ဆိုနွားမတွေအများကြီးအစင်တန်းမြင့်မှာပါပဲတော့အဲ့ဒါမေတ္တာစစ်ပါပဲတော့The Visuddhimagga, the path of purification, has illustrated the benefits to be gained from the loving kindness in the following way. Namely, it states that at one time there was a cow that was nursing its calf. And while it was nursing the calf, a hunter approached and shot an arrow at the calf. And to the dismay of the hunter, the arrow deflected and did not hurt the calf in any way. This is because of the strong loving kindness, metta, of the cow for its calf. And this is just an illustration with regard to a cow and its calf. Now, as for human beings, of course they enjoy a higher status, and their loving kindness is even greater than that in the illustration given. အချုပ်ကိုပြောရလို့ရှိရင်တော့မခွဲနိုင်မခွာရနိုင်တော့အောင်တန်ရောစဉ်ဖြစ်ရတဲ့အချက်ဟာတဏှာပေမအချက်တနည်းအားဖြင့်ဂေယစိတပေမအချက်ပါပဲအကုသိုလ်ချက်ခေါ်ပါတယ်ခွဲနိုင်ခွာသားတဲ့အကျိုးစီးပွားကိုလိုလားတဲ့မေတ္တာသဘောကတော့မေတ္တာအစစ်ပါပဲတော့အစစ်ချက်ခေါ်တယ်ဒါကြောင့်မေတ္တာဘာဝနာကိုပွားများရမှာပေါ့လေဒေါသတိဟူသောအဝေးရန်သူပေါ့လေပြီးတော့မေတ္တာအတုခေါ်တဲ့ဂေယတိတပေမတဏှာပေမပေါ့လေအနည်းရန်သူအဲ့ဒီရန်သူနှစ်ပါးကိုရှောင်ရှားပြီးတော့ပွားများရပါတယ်Some people say that they're so much in love to another person that they cannot bear the separation from this other person. So there's a lot of attachment there. Now, such kind of attachment owing to tanha and pema is surely unwholesome, akusala. As for those who have loving kindness towards others and are able to bear the separation with the other beings. This kind of loving kindness qualifies as genuine metta. Now, when developing loving kindness metta, hatred dosa is given as the distant enemy as the distant enemy, whereas tanha, pema, craving, and the love for near and dear ones is given as the near enemy. တနည်းအားဖြင့်လည်းပဲမိမိရဲ့ကိုယ်ရိုးမျောပြီးတော့ဗောလေတကူကောင်းဆန်ချစ်တဲ့အခြေမျိုးပါတဏှာပေမဂေယစိတပေမအချက်ပါပဲဟိုမှာဇနီးမောင်နှံချင်းဆိုလို့ရှိရင်အချင်းချင်းအလိုဆန္ဒရှိတာကိုယ်အလိုဆန္ဒရှိပြီးကြည့်ပြီးတော့ချစ်ကြတာဟုတ်တယ်မှာအဲ့ဒါမျိုးတော့တဏှာပေမအချက်ပါပဲကိုယ်ကျိုးမမျှော်ပဲနဲ့သူတစ်ပါးအကျိုးရှိအောင်လို့ချစ်တဲ့အချိန်မျိုးကတော့တဏှာပေမလည်းလွတ်ပါတယ်ဓမ္မလွတ်လပ်တဲ့အချက်ပေါ့တန်ရှင်းတဲ့အချက်ပေါ့လေအဲ့ဒါဟာမေတ္တာစစ်ပါပဲ
Now, some people, when they develop loving kindness, they do this for their own benefit. For instance, when husband and wife live together, then usually they relate to each other by keeping their own benefit in mind. Now, such kind of loving, or such kind of a love is qualifies as tanha pema. So this means there's a hope for return, for something in return. Whereas when one is not expecting anything in return, there's no hope for a return, then, and there's no hope for personal benefit, own benefit, then this qualifies as true loving kindness, metta. အဲ့ဒါစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့မေတ္တာဆိုတာဘာလဲဘယ်လိုလဲဆိုတဲ့မိကိုရဲ့အဖြေပါပဲနှစ်ဖက်ကကြာမှအဲ့ဒါတွေဆက်လက်ပြီးတော့ရှင်းလင်းပါအောင်မယ်ဒီနေ့တော့တဏှာပြည့်သွားတော့ဒါပဲတော့ကြအောင်စို့ So these are the answers to the questions asked at the outset of our discourse. What is the nature of loving kindness, metta? What is its aim, etc. As the hour is up, let us conclude for today, and tomorrow the Venerable Sayadaw will continue on this topic. Sadhu.